Nyakubahwa murongoye umugwi wo kumenya ukuri no kurekuranira CVR, muri iki kiyago muhejeje kugiriranira n'imigwi itandukanye, ni ibiki mubonye bishobora gutuma Abarundi bashika ku kunywana by'ukuri? Murakoze kuri ico kibazo. Abitavye kino kiganiro canke kino kiyago berekanye ubwa mbere yuko urugendo rwo kunywanisha Abarundi ari nkenerwa, mugabo ko ari urugendo rurerure. Ni urugendo rurerure kubera ko ari urugendo rusaba ko Abarundi bemera ubwa mbere ko hari ibyabagoye, ko hari ubwicanyi bwabaye mu gihugu mu myaka itandukanye, ko hari ababikoze, ko hari n'ababikorewe. Muri urwo rugendo hari ibiraba ababikorewe, muri urwo rugendo hari ibiraba ababikoze. Ni ukuvuga ko abakoze amabi, abakoze ubwicanyi, hari intambwe barinda gushikako, ababishoboye bakemera bati twaracumuye, bakabibwira abo bacumuyeko, bakabibwira igihugu, bakabibwira imiryango. Ababikorewe nabo barafise urugendo rwabo rutandukanye n'urw'abambere, kuko ababikorewe barafise ingene baremerwa n'ivyo baciyemwo, kubura ababo, kubura abashingantahe babo canke abana babo canke inshuti zabo, no kunyagwa ivyabo. Abo rero babikorewe bakiriho barafise umuzigo biremetse uremereye, ku buryo iyo batanze ikigongwe babishoboye baba baruhutse, baba bikuye wa muzigo bagendana. Muri ibi biganiro mwumvirije abubahwa bari bavyitavye, twese twahuriye kw'ijambo uruhara rw'inzego za leta. Leta irafise ibikorwa bihambaye irinda gukora, reka mvuge bibiri canke bitatu, ko abica baserukira inzego za leta, fata abasoda, haravugwamo abacamanza, haravugwa abari baserukiye intwaro, ba buramatari, ba musitanteri n'abandi. Abantu bitavye bino biganiro baravuga bati leta irakwiye kwitegura igasaba ikigongwe Abarundi, naho leta y'uyu munsi atariyo yabikoze, niko bikorwa muri uyu mugambi wo kugerageza gukiza imitima yakomeretse kubera kahise kabi. Hari ikindi ca kane nokongerako, nico kubwira Abarundi ko ibikorwa vy'umugwi CVR ari birebire, cane cane ko umugwi CVR ukora ku myaka myinshi, ariko bifuje ko ibikorwa bitodindira imyaka myinshi, kubera ko bidindiye imyaka myinshi hariho n'abihebura bati inyishu twari turindiriye zatevye kuboneka. Mugabo hari abaciye bavuga bati ego ni vyiza kunyarutsa, mugabo ntibapfuvye inkono itarasha, kuko uwopfuvya ukuri kwa 93, kwa 88, kwa 91, kubera ashaka kunyarutsa gusa, hariho igikomere c'Abarundi c'igihugu c'Uburundi atazoba yavuye neza. Mu majambo rero make twovuga tuti umugambi wo kunywanisha Abarundi ni umugambi ari ngombwa, ni umugambi ukenewe, ni umugambi mu bisata bimwe bimwe leta imaze gutangura kurangura, cane cane tubirabishije mu bikorwa biha inyungu rusangi abantu benshi, kubaka amabarabara, kubaka amashuri ahatahora, kubaka ibitaro aho bitahora. Ivyo ni ibikorwa rusangi. Mugabo mu biyago no mu bibazo no mu ntererano bagarutse ku kibazo co gukiza umuntu ku vyamukomerekeje ku giti ciwe. Mu gifaransa bavyise réparation individuelle, no kuvuga ka kazu kanje k'Ingozi, ka kazu kanje ko mu Ngagara, ka kazu kanje ko mu Buyenzi, n'ubu ndacakabona, nzosubira kukaronka ryari? Ivyo ni ibibazo rero bashitseko, mugabo mwumvise ko ibikorwa vya CVR badusavye ko Abarundi babimenya ari benshi. Amaraporo, ivyegeranyo ya CVR bikamenyekana mu biri benshi. Hanyuma uyu mugwi CVR wasavye yuko bogenda mu nzego baje baserukira kuvugira umugwi, kugira uronke uburyo bwo gukora, amafaranga, uburyo bw'abakozi, uburyo bw'ibikoresho, kuko ubuhinga bwo gutohoza uyu mugwi CVR uramaze kububona bukabakaba. Turonse uburyo bw'abakozi, bw'amafaranga, bw'ibikoresho, gutohoza ku 88 Ntega-Barangara, gutohoza ku 91, gutohoza ku 93 n'ubwicanyi bwakurikiye, byoshoboka, byonyaruka, kubera ko ibyo twakoze mu minsi iheze byatweretse ko Abarundi bahaye umwanya wo kuvuga baravuga ibyo babonye aho bari begereye. Urakoze. Musozera, mwashikirije ko ivyibutso biri mu bintu biruhura, ariko turavye hari ivyibutso vyinshi. Mbega hoba hari umugambi w'uko hazoba icibutso kimwe c'igihugu abantu bose bashobora kwibuka ko ababo? Reka nkwishure nturuka mu ibwirizwa rigenga umugwi CVR. Mu ibwirizwa havugamwo ivyibutso ku buryo butandukanye. Hari icibutso kimwe cyitwa co ku rwego rw'igihugu, bayita monument national. Hariho mu ibwirizwa ivyibutso vyo ku rwego rw'intara, monument provincial. Hariho no urwibutso canke ivyibutso byo mu nzego z'intango, ni ukuvuga les monuments muri niveau y'amakomune. Mu bihugu bimaze gutera imbere bakumva ico bita gukiza abakomeretse. Ingorane zo kugwiza ivyibutso, ingorane ni ubutumwa bashize kuri ico cibutso. Igihambaye ni inyigisho ziri muri ico cibutso. Hanyuma kwigisha abavuka uyu munsi, kwigisha abakiri bato bari uyu munsi, kwigisha abazovuka mu myaka 10, mu myaka 20. Abazi iby'uyu munsi ntibazoba bakiriho. Ese twokwiza ivyandikwa, ibitabo? Kuko n'ivyibutso hajya bicika ibitabo, kuko uciye ahari ijambo Petero Ngendandumwe, umushikirangoma wa mbere yagandaguwe itariki 15 Nzero mu 65, ucubaza uti: "Petero Ngendandumwe yari iki? Yamaze iki? Yakoze iki? Yagandaguwe na bande?" Urumva ni igitabo. Uciye ahanditse ejo Tadesi y'uyu munsi na Karorero, uribaza: Tadesi y'uyu munsi yoba yarinde? Rwagasore Rudoviko yakoze iki? Yarinde? Mu by'ukuri ivyibutso n'inzego z'igihugu zavyicarira, Abarundi bagashigikira, bazobona yuko ahubwo ivyibutso arivyo bitabo bizimvye cane, vyigisha abariho uyu munsi n'abazovuka ejo, vyigisha abanyamahanga batembera mu Burundi uyu munsi n'abazoza mu Burundi ejo. Kurya ugiye mu Bufaransa canke muri Amerika canke mu Bubirigi canke mu Budagi, atabarabara ryitwa igikoko, atabarabara ryitirwa igiti, ibarabara ryitirwa umuntu, baravye ico yamaze n'ico yazize. Ni ukuvuga kwigisha abari uyu munsi n'abazovuka ejo ubicishije mu vyibutso ni ikintu gihambaye cane. Muga mu Burundi turavyumva. Jewe nk'umuntu arongoye umugwi CVR, ndazi ko ivyibutso twovyumva, twokwigisha Abarundi mu buryo bworoshe, kuko Ingozi usomye Pierre Ngendandumwe, Igitega ugasoma Louis Rwagasore, Ibururi ugasoma nka koroneri naka yazize ubusa, yagandagwa ariko arwanira igihugu, ubu uri kurigisha Abarundi bose. Murakoze.